do hasing a dollar of biscuit and chocolate. Sin céad agus 8 gram ar chuair chléin. Isteach na bhile. Cúr sbaintí a baking powder is dé. Agus lís sbaintí a salan. Nuair an táis 4 gram a deithúach go chléin. 4 agus 7 gram a deithí buc a miscin tíochta. Hafúr gynnyn ni o'n biach sa bhile seo. How geri sia Spanian siwgr garaf y chyr newydd. Gyda y rhaid mi nes? Fasyn. Cyn mi gael gyda siac o fewn. Geri yn I agos Sbaen tea vanilla. Nes mysgu iawn y cofach. Fake mysgu yn fflws yan tersiol yr eintig. Bacon yn arach I steich. Biscuit yn agor dy fi ban neu crap yn chocolate fydd y dwacol ach mae hael ga i'r I dawn fydd y bacon pwydr coco na chael rhyw fel ysig I dawn. Am da cash da di'r cydioch. Yn 4 gram crap yn chocolate. Gyda hwy Sbaen, Sbaen borscht is... Oops. Oopsie. A fi mam yn ôl I dyn eisiau sio. Sefych. Here. Nugget. 3 nuggets cork. 3 nuggets chick. 3 nuggets chuck. 3 nuggets hot. Just minutes in the next. Wat meen op biscuits in a baby machine in oven in hood here. Tosha cos na cael mi gyn. Ja, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sy'n yn doris. Oh, sy'n tri.